Croeso un o sesiynau Academi Hywel Teifi, Prifysgol Abertawe. Ym mhabell rhythwyr y cymdeithasau yn yr Eisteddfod rhythwyr hon. Daniel Williams ydw I, rwy'n athro yn yr adran Saesneg ym Mhrifysgol Abertawe, ac yn gyfarwyddwr canolfan astudiaethau Cymreig Richard Burton, ac yn olygydd y gyfres Safbwyntiau, sef sylfaen yn trafodaeth ni heddi. Mae'n bleser gyda fi gyflwyno aelodau eraill y panel. Mae'r Dr Gwenan Hywel yn uwchddarlithydd yn yr adran Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe, a hi yw awdur y gyfrol ddiweddara yn y gyfres, Creu Dinasyddiaeth i Gymru, sef yr hyn y byddwn ni yn ei drafod heddi mewn gwirionedd. Mae Dr Simon Brooks yn athro cysylltol yn Academi Morgan Prifysgol Abertawe, ac yn awdur cyfrol gampus arall yn y gyfres Pam na fi Cymru. Ac mae'n bleser mawr hefyd cael aelod o Senedd Cymru gyda ni heddi. Mae Delyth Hywel yn weinidog trawsnewid gwasanaethau cyhoeddus a'r dyfodol. Felly croeso a cynnes ato ni Delyth, Gwenan a Simon. Teitl yn trafodaeth heddiw wedi ysbrydoli gan gyfrol Gwenan yw Safbwyntiau ar Gymru, Dinasyddiaeth a Hunaniaeth. Felly, fi'n credu Gwenan ddylen ni ddechrau gyda ti. Gweud wrthon ni tipyn bach ynghylch pam est ati i ysgrifennu'r gyfrol a beth yw natur yr ddadl sydd ynddi? Wel, o ran pam, dechreuodd mewn gwirionedd pan oeddwn ni'n dysgu Cymraeg i oedolion. A ges i cyfle yn yr cyfnod hynny i dysgu Cymraeg i grwpiau isol yng Nghaerdydd yn benodol. A dyna pryd weles i ymatebion mewn fidwyr i'r Gymraeg am y tro cyntaf, a bod yn onest, ges i fy sylweddanu gan yr ymateb cadarnhaol, ond ar yr un pryd, o'n i'n gallu gweld tyndra gyda'r athrawon Saesneg, a hefyd beth sy'n trafod y syniad o ddysgu Cymraeg i fyfydwyr gyda swyddogion Cyngor Caerdydd. Ac oedd yr ymateb, wel, synodd fi ar y pryd, falle dim mwyach, o'n i bach yn naif 10 mlynedd yn ôl. Ond, ie, oedd nhw'n chwerthin ar ben y syniad o ddysgu Cymraeg i fyfydwyr. Felly dyna oedd cefndir y prosiect, a oedd yn eisiau mynd ymlaen i weld i ba raddau oedd hyn yn cael ei adlewyrchu mewn llefydd eraill yng Nghymru, a beth oedd tu ôl y syniadau hyn, ac wrth gwrs beth oedd y goblygiadau a'r gwestiynau o ran amloddiwylliannedd a dinasyddiaeth i Gymru. Felly nes i ymchwil doethuriaeth wedyn ni, a dyna mae wedi troi erbyn hyn i mewn i gyfrol, sydd yn edrych ar yr ochr ethnograffig, ond hefyd dadleuon damcaniaethol a'r syniadau a'r amloddiwylliannedd yng Nghymru yn benodol, a wedyn syniadau hefyd am dinasyddiaeth. Gweud wrthon ni felly, sut mae'r ddadl ynghylch amloddiwylliannedd falle'n wahanol mewn cyd-destun Cymreig a Chymraeg yn fwy penodol falle, i'r ddadl ehangach yn y byd, wel, Ingl Americanaidd mewn ffordd, mae'r holl drafodaeth ar multiculturalism, aml ethnigrwydd ni'n gyfarwydd â hynny. Ond y ddadl rwyt ti'n neud yn y llyfr mewn ffordd yw bod yna rhywbeth neilltuol am natur y ddadl honno yng Nghymru. Ie, falle peth i bwysleisio cyntaf yw y diffyg trafodaeth ar amloddiwylliannedd yng cyd-destun Cymru ar lefel damcaniaethol, eblaw am unigolion fel chi wrth gwrs. Ac ie, felly oedd yna bendant diffyg o ystyried cyd-destun penodol Cymru, tra bod lot o sôn am amloddiwylliannedd, ond wrth gwrs syniad yw taw Prydain yw'r ddiwylliant, bryd-ddiwylliant, a wedyn wrth gwrs mae yna diffyg ystyried bod Gymru yn diwylliant gwahanol, ac wrth gwrs y peth gallwch chi ddweud mwyaf tyngafennol yw bod ddwy iaith yng Nghymru, a hynny fi'n credu sydd yn newid y sgwrs, dyna beth dwi'n trafod yn y gyfrol, yw bod y ffaith bod gyda ni gymuned dwyieithog.
dwy iaith swyddogol. Mae hynny'n gallu newid siap y drafodaeth ar ran y ddiwylliannedd. Wrth gwrs, mae hynny yn ddadleuol gan bod Gymraeg yn iaith lleiafrifol yn iaith genedlaethol. A fi'n credu bod natur y sgwrs o trafod am y ddiwylliannedd yn heriol, achos sut ydy diffinio swyddogaeth y Gymraeg wrth ymyl y Saesneg. Ac dwi ddim yn falle cynnig atebion clir, ond y pwynt yw bod eisiau diffinio, eisiau cydnabod bod y Gymraeg a swyddogaeth yn y drafodaeth. A wedyn, wrth gwrs, beth yw hynny, a ydy hwnna'n wahanol yn rhannau gwahanol o Gymru. Ond, beth dwi'n tynnu sylw at y peth yw dydy polisïau yng Nghymru ddim wedi cydnabod rôl unigryw Cymru ac wedi tueddu modelu polisïau nhw ar beth sy'n digwydd yn Lloegr. Diolch i ti. Yn union, na gyfraniad mawr y llyfr dwi'n meddwl. Falle Delys, allai ddod y ti mewn fan hyn, jyst i ofyn i ti ymatebion i'r llyfr mewn ffordd, ond hefyd falle'r goblygiadau gwleidyddol. Yw yn lyfr sy'n siarad â gwleidydd cyfoes yn y Gymru heddiw? Wel, ydy yn sicr. O'n i'n rili yn ddiddori yn beth oedd y llyfr yn dweud o ran fy ngwleidyddiaeth, ac oherwydd hefyd pan ni'n neud fy ngradd meistr, o'n i'n neud ychydig o waith ar y cysyniad o fod yn einol Gymreig yn llenyddiaeth a'r deuoliaeth hynny, a mae rai o'r deuoliaethau, os mae hynna'n air, sy'n cael ei trafod yn y llyfr yma pan dyn ni'n sôn am hunaniaeth ac am ddiwylliant. Fi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth really bwysig, a ar hyn o bryd yng Nghymru, yn sicr o fewn nag jyst Plaid Cymru, ond o ran pawb sydd yn dechrau sôn mwy am y cyfansoddiad, am os yni eisiau annibyniaeth, mae yna rwyg rhwng rai pobl sydd yn gweld annibyniaeth fel diwedd taith, a rai eraill fel fi, fysa'n gweld annibyniaeth fel dechrau taith, ac dechrau taith mwyn gwella bywydau dinasyddion Cymru. Pobl sydd yn dinasyddion, pobl sydd eisiau bod yn dinasyddion. A un o'r pethau o'n i'n ffeindio'n really ddiddorol yn y llyfr oedd y syniad fod iaith ddim yn rhywbeth statig, a fod dysgu iaith yn broses, a fod yr iaith bron mewn ffordd yn cael ei chyfoethogi pan mae pobl eraill yn ei dysgu hi. A dwi'n gweld cysylltiad hefyd gyda'r ffaith dydy enyn cenedl ddim yn rhywbeth statig. Mae hwnna'n broses, mae'r llyfr yn sôn am cymuned dychmygol, y chwedl Benedict Anderson. Wel, os dyn ni'n gweld mae cenedl yn gymuned sydd yn datblygu wastad a sy'n cael ei chyfoethogi gan mewnfudwyr, mae yna ddyletswydd arno ni fel Cymru i wneud yn siŵr fod ni'n croesawu hynny a fod y Gymraeg yn ganolog i hynny. A fi'n meddwl, mae fe'n ddiddorol fod cymaint o mewnfudwyr yn gweld tebygrwydd yn eu hunaniaeth nhw eu hunain o weld profiadau'r Gymraeg, a maen nhw'n ffeindio, fel oedd yn y llyfr, maen nhw'n ffeindio mwy o syniad bod nhw'n dod yn rhan anatod o'r genedl wrth ddysgu'r iaith, a hefyd fi'n meddwl mewn ffordd mae'r genedl eto yn cael ei chyfoethogi oherwydd hynny. Mae'r gair Cymru yn golygu plethiant, mae'n golygu pobl yn dod at ei gilydd, felly fi yn meddwl fod yna goblygiadau gwleidyddol, dyn nhw ddim yn rai sydd yn hollol amlwg. Mae'n rhaid i ni drafod y pethau yma, ond mae angen i bobl sy'n dod mewn i Gymru fod yn rhan o'n cymuned ni, ac mae hynny'n rhywbeth lle mae'r iaith yn gallu cyfoethogi'r holl beth, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Dda fi a Simon mewn awr yn ogystal i ni glywed lleisiau pawb, mae yna sawl trywydd i'w dilyn fyna, Delyth. Beth yw goblygiadau syniadaethol y gyfrol, Simon? Beth yw dy ymatebion di ar hyn beth yw wedi clywed yn barod? Y peth gyntaf i ddeud ydy bod hi'n gyfrol wych. Dwi wedi darllen hi, mae'n addechog mewn sawl ffordd. Mae Gwenan yn gyfan gwbl gywir, mae perthynas y Gymraeg hefyd dinasyddiaeth yn anodd, a mae'r rheswm syml nad oes na ddim dinasyddiaeth Gymraeg.
yn gyfreithiol, dinasyddiaeth Brydeinig sydd gennym ni, a wedyn beth ydy swyddogaeth y iaith leiafrifol fi grybwyll hon yng Nghymru yn y cyd-destun yna. Yr ateb yn amlwg ydy gwneud y Gymraeg yn rhan o'r broses neu ynglwm wrth amod ennill dinasyddiaeth, os ydy rhywun yn barod i fyny bod Saesneg yn gorfod bod yn rhan o'r daith yna a ba sail felly bysych chi'n gwireddu'n hynny y Gymraeg. Mi fysa myfyliwr fel Will Kimlicka, yr enghraifft o Canada, yn dadlau hynny'n gryf iawn. Be sy'n wahanol yng Nghymru, dwi'n meddwl, ydy, wrth gwrs, bod y Gymraeg yn gryf iawn mewn rhannau o wlad ac yn gymharol wan mewn rhannau eraill. Felly, os ydych chi'n sôn am wneud y Gymraeg yn amod dinesig, dwi'n meddwl y gellid o safbwynt moesegol, wneud y fadl yna mewn rhyw lefel Gwynedd. So chi'n medru dweud, os da chi eisiau cael dinasyddiaeth Gwynedd, mae haid i chi ddysgu Gymraeg. Lle mae'r problem moesol yn dod mewn, dwi'n meddwl, ydy mewn ardaloedd lle mae mwyafrif y boblogaeth gynhenid yn ddi-Gymraeg. Oherwydd y ba sail byddwch chi'n gallu dadlau y fyna. Os nad ydy rhan fwyaf y boblogaeth leol ddim yn siarad Cymraeg, a ba sail bysych chi'n gallu mynnu bod rhywun sy'n dod mewn o tu allan yn gorfod dysgu Cymraeg yn mwyn bod yn rhan o'r gymuned. Ac mae hyn wedi bod yn problem theoretic. Methu mynd i'r afael y peth, ond mae Gwenan wedi taclo hyn, a beth mae'n deud a ddiwedd y llyfr ydy bod, fel oedd Delyth yn ei ddweud, bod dysgu iaith yn daith. Mae hi'n deud bod hi'n rhan o broses ôl-strwythurol, defnyddio chydig bach o theori ddiwylliannol a fyna, a felly bod na werth ynglwm oedd hynny beth bynnag sydd fel petai mynd heibio broblem yna. Felly, beth dwi'n meddwl y gallwn ni wneud yng Nghymru, a byddwn ni'n annog Llywodraeth Cymru o y lliw presennol neu'r lliw nesaf i ystyried hyn, ydy, da ni angen gwneud beth sydd wedi digwydd yn Catalonia ac yn Quebec. Da ni angen creu dinasyddiaeth a lefel y is-wladwriaeth, dinasyddiaeth Gymreig. Ac mi fydd angen bod gan y Gymraeg swyddogaeth ynglwm wrth y broses yna o ddod yn ddinesydd. Mi all fod bod ni'n gofyn am wahaniaethau rhanbarthol wrth wneud hynny, ond mi ddylse hi fod yn orfodol, dwi'n meddwl, i bawb sy'n dod yn ddinesydd Cymreig, ei bod nhw'n cael rhyw fath o gyswllt hefo'r Gymraeg gan ei bod nhw'n dod yn aelod o genedl gweithog. Delyth, o ti'n moyn dod nôl mewn fyna? Ni'n gweld amnidio. Ie, mae hyn mor ddiddorol, achos dwi'n meddwl, yn amlwg, fel mae Simon yn dweud, mae yna wahaniaethau yn y rhanbarthau gwahanol o ran ein perthynas ni gyda'r Gymraeg yn hanesyddol. Oedd mam Giet Cifi ar ochr mam wedi siarad Cymraeg yn rigl, a oedd nhw wedi dewis ddim dysgu'r Gymraeg i mam, achos oedd nhw'n meddwl bydde hynny'n dal hi nôl. Mae cymaint o bethau really ddiddorol anffodus am fel mae'r iaith wedi cael ei thrin. A rwy'n meddwl fel haen arall i hyn oll, yn wleidyddol ac yn ddiwylliannol, mae'n rhaid i ni fel Cymru, yn y cyfnod lle mae yna gymaint o bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, ac mae'r ymdeimlad o pobl yn teimlo'n anghyfforddus am yr iaith. Mae hynna yn mynd ar y cyfan, ond tra dyn ni dal yn y cyfnod in-between yma cyn mae mwy o bobl yn siarad Cymraeg, mae'n rhaid i ni ffeindio ffordd o gael pobl sydd ddim yn medru'r Gymraeg i deimlo perchnogaeth ohoni hi hefyd ac i deimlo fod yn rhywbeth sydd yn cyfoethogi bywydau nhw, hyd yn oed os nhw ddim yn ei siarad hi. Yn amlwg, dyn ni eisiau cael mwy o bobl i ddysgu'r Gymraeg hefyd, ond mae yna broblem yn rai rannau o Gymru dal ac yn enwedig ymysg pobl hŷn, maen nhw'n gweld rwyg rhwng os dyma'r pobl yn siarad Cymraeg neu os dyn nhw ddim. A o Dylan Thomas wedi siarad am hyn, oedd e'n dweud rai pethau bombastic, oedd e'n dweud land of my fathers can keep it, ond yn ei lythyrau personol, oedd e'n dweud pethau fel a small community is closed to me, oedd e'n dweud bod cymuned wedi cael ei gau mas oherwydd hynny, a rwy'n meddwl mae'n rhaid i ni wneud yn siŵr fod y Gymraeg yn rhywbeth sydd yn gallu
sydd yn gallu dod â phobl at ei gilydd. Dyw hyn ddim yn rhywbeth hawdd o gwbl, rwy'n derbyn hynny, ond rwy'n meddwl yn lle falle cael gwahaniaethau rhanbarthol o ran be dyn ni'n disgwyl, falle byddwn ni'n gallu yn lle hynny ceisio ffeindio haen neu ffordd o gael bobl i ymhyfrydu yn y Gymraeg, hyd yn oed os dyn nhw ddim yn gallu siarad hi eto, neu os maen nhw ddim yn medru ei dysgu hi, bod nhw dal yn teimlo fod yn rhywbeth sydd yn rhan o'i bywydau nhw. A dyw hynny ddim yn hawdd, fi'n gwybod hynny. Na, mae'r ddau ohonoch chi, Simon hefyd mewn ffordd yn codi cwestiwn sydd wrth wraidd syniadaeth ryddfrydol mewn ffordd, hynny yw sut mae cyflwyno hawliau'r unigolyn a syniadaeth ryddfrydol heb i orfodi ar bobl yn y lle cyntaf. Hynny yw, mae'n elfen bron trefedigaethol yn y syniad ac gallu dweud rhywbeth tebyg efallai y Gwenan yng nghyd-destun y Gymraeg. Hynny yw, mae'r ddelfryd o Gymru ddwyieithog yn un o byddwn ni ham i harddel, ac wedyn mae dy gyfrol di mor bwysig yn y ffordd y mae'n newid y ddadl genedlaethol mewn ffordd yn ei chymplysu hi ar ddadl ynghylch diwylliannedd yn hytrach na gweld y ddau beth fel petain mewn tyndra a'i gilydd. Ond beth am y cwestiynau o wahaniaethau mewnol Cymru o safbwynt ieithyddol mewn ffordd, a wedyn yr elfen o orfodaeth os yw y Gymraeg yn dod yn rhan o ddinasyddiaeth ac felly bod dod yn dinesig yn rhan o ddysgu'r iaith. Beth yw dy ymateb di i'r drafodaeth yna? Hynny yw, syniad o orfodaeth, yfe? Ie. Hynny yw, yn mwyn creu'r Gymru ddwyieithog ac yn sôn yn benodol yn dylyfu'r dyn mewn fidwyr a cheiswyr lloches ac yn y blaen. Ar un llaw, mae'r dewis yna, ond er mwyn creu cenedl, mae yna rhyw elfen o am greu rhywbeth, gorfodaeth, falle na i'r ei grif. Dwi ddim yn sôn am gorfodaeth. O beth fi'n trafod yw, ar hyn o bryd, mae yna angyfartaledd amlwg bod y ddwy iaith yn swyddogol i fod yn gwartel. Ac lle dechrau, wrth gwrs, yw cynnig cyfleoedd a darpariaeth yn hytrach na dweud mae rhaid i chi ar hyn o bryd, dwi'n siarad nifer fawr o benfidwyr sydd a ddim cyfle, ddim yn gwybod at bwydroi o ran dysgu Cymraeg. So mae hwnna'n lle i ddechrau heb cyn sôn am orfodaeth. Dwi'n gwybod os chi eisiau falle bod edrych ar Quebec yn ddiddorol o ran eu polisïau nhw. Maen nhw'n trio fframio Ffrangeg fel iaith sydd yn perthyn i bawb. Fi'n gwybod mae'r drafodaeth wedi bod yn wir yng Nghymru. Ond mae yna fwy o bwyslais taw y Ffrangeg yw'r un sydd yn mynd i roi cyfleoedd gwahanol i chi yn ogystal neu'n hytrach na Saesneg. A hefyd mae yna deimlad os ydych chi yn dysgu ac yn defnyddio'r Ffrangeg yn Quebec, yna mae cyfle ydych chi i gyfrannu yn fwy yn y gymdeithas i gyfoethogi y diwylliant Ffrenig yno. Felly, dwi'n credu dyna'r math o drafodaeth dylwn ni gynnal yma. Ond wedyn dwi'n meddwl falle, fel wedodd Simon, bod siap o fframio drafodaeth yn wahanol enghraifft yng Ngwynedd, achos mae'n falle cais gryfach i sôn mae rhaid i chi siarad Cymraeg yna. Ond yn gyffredinol, byddwn ni'n osgoi sôn am orfodaeth. A dyna pham, dwi wedi mynd ar ôl syniad o ddinasyddiaeth achos mae'n pwyslais ar gyfranogi a cyfoethogi bywyd y pobl a bod y dewis gyda chi i raddau. Ond hefyd, dwi wedi sôn hefyd am Gymraeg yn cael ei diffinio fel medr ochr yn ochr â'r Saesneg. A mewn ffordd, os yw'r dewis gyda chi, mae'n gyfle chi i ddysgu Cymraeg. Wrth gwrs, fel fi sôn am daith, pan chi'n sôn am gorfodi i chi ddysgu Cymraeg, mae'n meddwl rhywbeth gwahanol i bob person, i'r un person, mae mwyn gallu siarad yn y siop i rhywun arall, mae'n golygu astudio, dod yn rhugl. So, fi'n credu bod eisiau ymbyllhau wrth yna syniadau fel yna, ac fel Sonias di delif edrych ar y syniad mwy eang a edrych ar ddysgu iaith fel proses.
diolch Gwenan, mae gan wladwriaeth yn oes yr hawl i osod sylfaeni, polisi addysg yr enghraifft, ac mwyn gwireddu'r ddelwedd mewn ffordd, mae yna benderfyniadau gwleidyddol y byddai goffod cael ei gwneud yn y cyd-destun yna. Un o'r cwestiynau sy'n codi o'r hyn wyt ti wedi gweud, ac fe fyddai Simon falle ymateb i hyn, yw'r cwestiwn o y ffordd ni'n fframio'n hunaniaeth ni, Simon. Delfryd y gyfrol a'n gwleidyddiaeth nifer ohono ni'n sicr yw i weld yr ymdaith genedlaethol mewn ffordd yn rhan o ddatblygiad diwylliant, goddefgar, amlieithog, aml ethnig o'r math yr oedd Delyth yn ei disgrifio. Mae dy waith diweddar di wedi bod yn ymwneud â'r diaspora Cymraeg, y Cymru ar draws y byd, ac mae yna fodel o hunaniaeth mewn ffordd falle'n dod o astudiaethau Iddewig yn bennaf, sy'n meddwl nid yn hermau creu dinasyddiaeth a creu'r genedl wladwriaeth, ond yn yr ystyr o gynnal diwylliant lleiafrifol yn grefyddol yn ieithyddol o fewn gwladwriaethau eraill, yn gweld y wladwriaeth mewn ffordd fel ffram problematig iawn ar gyfer hunaniaeth, un sydd yn hanesyddol wedi gormesu ac wedi gorfodi. Ac mae gwaith diweddar Richard Glyn Roberts efallai ar y Gymraeg, mae fel petai yn dadlau, mae perygl cenedlaetholdeb yw'r duedd i greu unffurfrwydd, ac bydd y Gymraeg yn efallai yn dioddef mewn Cymru annibynnol, llawn gymaint ac yma mewn Prydain annibynnol. Beth yw dy ymateb di i'r math yna o feddwl? Wel, y peth cyntaf i ddeud ydy, mae haid i chi fynd i'r afael unrhyw drafodaeth o wahanol lefelau. Felly, dwi'n genedlaetholwr, felly dwi'n meddwl am hyn o lefel wleidyddol ymarferol a lefel theoretig. Felly, yn wleidyddol ymarferol, dwi eisiau gweld sefydlu gwladwriaeth Gymreig. Does dim dowt yn un o hynny. Popeth wy'n mynd i ddweud, rwan yn theoretig, yn mynd i danseilio hynny, ond a lefel ymarferol, dwi eisiau gwladwriaeth Gymreig. Okay? Pan ydych chi'n sefydlu gwladwriaeth, yn sicr y patrwm Ewropeaidd ydy bod chi'n tueddu cael gwlad sydd yn mynd yn fwy unffurfiol. Ac wy'n credu bod ni'n gweld hynny eisoes yng Nghymru o ran iaith. Yn fewnol yng Nghymru, mae gwahaniaeth mewnol o ran gallu ieithyddol yn cael ei gwastatau yn sgil polisi gyhoeddus. Felly yn syml reit, da ni'n gweld ar y naill llaw bod y Gymraeg yn gwanio fel iaith gymunedol ac mae'n ymgryfhau mewn rhannau eraill o wlad. Dwi'n mynd dweud bod na ddim byd yn bod â hynny o gwbl. Dwi jyst yn dweud bod hynny'n rhan o falle patrwm cymdeithasegol bydd rhywun yn ei ddisgwyl efallai wrth fynd i gyfeiriad cael gwladwriaeth sifig. Y peth arall, wrth gwrs, mae creu gwladwriaeth yn ei wneud ydy mae'n cael allan eich diaspora chi, eich pobl sydd ddim yn byw yn y wlad. A wedyn, gwrs, i fyna fel Cymru o Llundain sy'n byw mewn cymuned Gymraeg yn y gogledd orllewin, wrth gwrs, dwi'n poeni am y ddau beth, ac penderfyniad gwbl bersonol ydy hyn, fyddwn ni ddim yn, pe bai ni'n cael annibyniaeth, byddwn ni'n ymgyrchu dros annibyniaeth, okay? Byddwn ni'n falch iawn o fod gynghorydd Plaid Cymru yn ymgyrchu dros y peth yn gryf iawn ac yn ennill y bleidlais, ond fyddwn ni ddim fy hunan yn derbyn dinasyddiaeth Gymreig. Mi fyddwn ni yn bersonol, oherwydd yn cysylltiadau hefo gymuned Gymraeg yn Llundain, yn aros yn ddinesydd Saesneg, a byddwn ni'n gwneud hynny oherwydd dwi eisiau statws i'r Cymru fel grŵp lleiafrifol yn Lloegr ar ôl annibyniaeth oherwydd cefndir bersonol. Felly, mae creu gwladwriaeth yn Lloegr a gwladwriaeth yng Nghymru yn mynd i greu lleiafrifoedd a bob lefel. Lleiafrifoedd rhyngwladol a hefyd lleiafrifoedd cenedlaethol newydd, Saeson yng Nghymru a Cymru yn Lloegr. A felly mae angen i ni fynd i'r afael a ddau beth yna. Mae'r mudiad cenedlaethol a lefel gwleidyddol wedi bod yn dda iawn, dwi'n meddwl, yn mynd ar ôl y busnes mewn fudwyr rhyngwladol. A diolch i waith rhagorol Gwenan yn dechrau mynd i'r afael y peth hefyd o safbwynt theoretic. Dwi dal i feddwl efallai bod ni angen meddwl beth i wneud
hefo Saeson yng Nghymru a Chymru yn Lloegr. Yr ateb amlwg dwi'n credu fysa cynnig dinasyddiaeth ddeuol, so rhywun yn gallu cael dinasyddiaeth Gymreig a dinasyddiaeth Saesneg, neu hyd yn oed, a dwi yn awgrymu hyn fel rhywbeth annisgwyl braidd, mi fyswn ni'n gallu diddymu y Wladwriaeth Brydeinig, ond cadw dinasyddiaeth Brydeinig. Felly bod ni'n ysgoi y math o chwerdau sydd wedi codi yn sgil gadlyd yn Ewropeaidd, lle mae pobl yn teimlo bod nhw'n colli dinasyddiaeth Ewropeaidd. So ni'n gallu gwneud hynny. A deud y gwir, byddwn ni'n cynnig rhywbeth y mwyn gwneud pleidles mewn referendum annibyniaeth yn fwy tebygol. Ond o safbwynt moesol hefyd, dwi'n meddwl bydda hynny'n teg. Dyna ni angen trafod y pethau yma. Dwi'n gryf iawn o blaid amlddiwylliannedd. Y prif beirniadaeth sydd gen i ar y drafodaeth ynghylch amlddiwylliannedd ac amlethnigrwydd yng Nghymru ydy dydy hi byth yn ddigon Cymreig. Da ni'n tueddu cymryd modelau Americanaidd neu modelau Prydeinig, ac da ni'n anghofio weithiau fod Cymru yn wlad wahanol. A beth sy'n wych ynglyn â gwaith Gwenan ydy bod hi'n gwneud hynny. Mae hi wedi cymryd damcaniaethau rhyngwladol ynglyn â dinasyddiaeth, ond wedi gwneud hynny yng nghyswllt dirnadaeth bod Cymru yn wahanol. A mae hynny'n bwysig. Diolch Simon, mae'r ddwy lefel yna rydyn ni'n trafod. Gobeithio bod ni'n cyfleu'r ffaith mewn ffordd bod un o gryfderau gyfrol yw'r ffordd y mae'n damcaniaethol ar y naill llaw, ond hefyd a goblygiadau gwleidyddol ar y llall. Deleth, wi ddim am dy gorlanu di fel gwleidydd, achos allu di fod mor damcaniaethol a hoffet ti hefyd, ond beth o'n i am ofyn i ti yw pa fath o bolisïau ymarferol wyt ti'n meddwl falle bydde'n deillio o gyfrol fel hon, mwyn gwireddu'r ddelwedd sydd gan Gwenan yn ddi. Os na syniadau gyda ti o'r math yna, beth hoffet ti weld yn digwydd? Wel, yn gyntaf, cyn i fi ateb hynny, yn rhan o ateb hynny falle, un o'r deuoliaethau sy'n cael ei trafod yn y llyfr, pan dyn ni'n sôn am beth ydy diwylliant, beth ydy cymuned sy'n mae'n cael ei creu, yw greiddiau a dewisiadau. A fi'n meddwl eto, pan dyn ni'n sôn am datblygu fel cenedl, os mae hynna'n golygu dinasyddiaeth, os mae hynna'n golygu annibyniaeth, ond lle bynnag dyn ni'n mynd ar y frwydr yn amlwg, byswn ni eisiau cael annibyniaeth, a sy'n ni eisiau cael dinasyddiaeth hefyd, rwy'n meddwl bod yn rhaid i ni ffeindio o wneud yn siŵr eto, fel fi wedi dweud, bod mae'r iaith yn gynologu hyn, ond eto mae'r iaith yn rhywbeth lle mae pawb yn teimlo, yn lle fod yn rhywbeth sydd yn rwygo, fod yn rhywbeth sydd yn dod â phobl ynghyd. A mae lot wedi datblygu yn hynny yn barod dros y degawdau diwethaf, ond mae'n rhaid i ni fynd ymhellach. Mae'r llywodraeth presennol yn ceisio cael miliwn o siaradwyr. Wel, mae polisïau nhw ddim yn mynd i wireddu hynny, felly bydd angen i'r llywodraeth nesaf yn gobeithio, neu fod yn bleidio'n am funud, yn gobeithio Taw Plaid Cymru fydd mewn llywodraeth flwyddyn nesaf, ond bydd angen i ni ffeindio ffordd o wireddu hyn trwy wneud yn siŵr fod pan mae mewnfudwyr yn dod mewn i Gymru, dim ots o le yn y byd maen nhw'n dod, os taw o Loegr neu o rywle arall yn Ewrop neu o rywle yn rannau eraill o'r byd, bod na fwy o gyfleoedd ar gael iddyn nhw i ddysgu'r iaith, a mewn ffordd sydd yn emosiynol, mewn ffordd sydd yn sôn mewn ffordd pragmatedd o ran be maen nhw'n mynd i fod yn wneud o ran dewisiadau gwaith. Mae'n rhaid i ni hefyd wneud yn siŵr fod y pobl sy'n byw yng Nghymru yn barod sydd ddim yn medru'r iaith yn cael mwy o gyfleoedd i ddysgu'r iaith. Oherwydd, beth oedd Simon wedi cyfeirio ato fe o ran y ffaith fod nifer y bobl ddim yn gallu ceisio am rai swyddi oherwydd yr iaith. Wel, felly dylsyn ni fod yn cynnig mwy o gyfleoedd i bobl i wneud hynny i fewn i'r gwaith. Mae'n rhaid, os dyn ni eisiau miliwn o siaradwyr, dylsyn ni fod yn cynnig polisïau sydd yn mynd i wireddu hynny. Ond yn fwy na dim, fi'n meddwl bod Gwenan yn dweud yn ôl reit ar ddiwedd y cyfrol yma, dwi'n dweud fod angen i fod yn meddwl am ddatganoli'r system mewnfudol, cael system mewnfudol sydd yn ateb anghenion Gymreig, yn amlwg, dwi'n cytuno'n llwyr gyda hynny. Diolch i ti.
os oes na fath o brosiect i gyfres safbwyntiau, un o'r pethau yw i dynnu sylw at amrywiaeth mewnol Cymru, ac y Cymru mewn ffordd. Ac elfen arall amlwg yn y gyfres eisoes yn y bedair gyfrol sydd ynddi yw elfen gymharol gosod Cymru mewn cyd-destun rhyngwladol. Mae cyfrol Simon ar genedlaetholdeb y 12th ganrif ar 15 yn tynnu cymeriaethau a dwyrain Ewrop a sefyllfaoedd eraill. Rydyn ni eisoes wedi clywed sôn am Quebec. Yn yr achos yna, wrth gwrs, mae'r Ffrangeg yn iaith dipyn grymsach na'r Gymraeg. Mae yna gymeriaethau eraill yr wyt ti'n ei gwneud, Gwenna, am ofyn i ti oeni, pa gymeriaethau falle sy'n fwyaf defnyddiol i ni i defnyddio wrth feddwl am sefyllfa Cymru wrth yrru'r agenda yma ymlaen? Wel, y cymariaeth amlwg mae pawb yn wneud yw Gwlad y Basg achos o ran nifer y siaradwyr a'r ffaith bod e'n iaith dipyn yn wahanol, ond os ydych chi'n sôn am trafodaethau damcaniaethol a pholysïau, yna, wel, yn sicr heblaw am Quebec, Catalonia yn benodol. Hynny yw, rydyn nhw'n rhai sydd yn gwthio'r agenda ar cynnwys mewnfudwyr yn benodol. A falle fwy syndod o'n profiad yw rai o trafodaethau yn y Ffindir hefyd, bod eto, dyna un o'r problemau, mae bod sefyllfa mor wahanol, a does dim un sefyllfa cyfatebol, a fi'n credu bod mae'n dda edrych at y cyd-destun yma, ond i gofio fel sonio ni bod Cymru yn wahanol a does dim sefyllfa tebyg i Gymru. Ond mae'n modd edrych, fi'n credu bod wrth gwrs y tueddiad a dyna beth mae polisïau Llywodraeth Cymru yn anffodus wedi dangos, yw bod nhw'n edrych ochr arall clawdd goffa yn hytrach na edrych tu hwnt i lleiafrifoedd cenedlaethol eraill dros y byd. Felly, byddwn ni'n dweud bod o ran polisïau mae cryn dipyn o waith diddorol yn digwydd yn y Ffindir ar creu hawliau a cyfleoedd cyfartal Swedeg a Ffinneg i fewnfudwyr. A hefyd Catalonia, ond unwaith eto, sefyllfa gwbl wahanol i Gymru. Ac eto, mae gyda nhw syniadau diddorol ar rhyngddiwylliannedd, sydd eto wahanol i am y ddiwylliannedd, ond yn cydnabod bod Catalaneg a Catalonia yn genedl ar wahân i Sbaen, ac wrth gwrs mae'r pwyslais ar mewnfudwyr yn integreiddio, os liciwch chi, neu cyfrannu i Catalonia a'r Catalaneg yw'r allwedd i hynny. Ond yr her wrth gwrs unwaith eto yw beth am Gymru, dydy ddim yn yr un sefyllfa. Ond fi'n credu mae jyst eisiau dechrau trafodaeth, mae eisiau diffinio bod y Gymraeg, cydnabod bod yna. Ac gallech chi honni, ydy hynny yn sefyllfa utopaidd i sôn am creu dinasyddiaeth i Gymru, ond safbwynt i, mae creu y camau bach yn gychwyn, falle dyw'r sefyllfa gwleidyddol economaidd ddim yn caniatáu newidiadau chwyldroadol, ond mae modd gwneud pethau, hyd yn oed ar lefel y gymuned, a mae lot o pethau yn digwydd ar hyn o bryd, o ran creu cyfleoedd i fewnfudwyr, cael dosbarthiadau Cymraeg, ond wrth gwrs mae modd gwneud llawer mwy na hynny, ac mwyn byddwn ni'n dweud cael newid arwyddocaol, mae eisiau bod Llywodraeth Cymru yn talu sylw hefyd ac yn creu polisïau, ond wrth gwrs dyw polisïau yn ei hun ddim yn ddigonol, mae eisiau bod y gymuned yn ymwneud â'r syniad o beth bynnag hoffech chi alw fe, dinasyniaeth fel dwi'n ei alw i. Ie, mae'r cymariaethau yna ti'n neud yn ddiddorol. Fi'n credu tuedd ni falle yw i gymharu a sefyllfaoedd grymsach na ni. Ac dwi'n gwybod bod ti'n siarad Gaeleg yr Alban yn ogystal â diddordeb yn ieithoedd Celtaidd. Yw'r ddadl, os modd cymhwyso dy ddadl yn y gyfrol hon i gyd-destun gwed iaith dipyn gwanach na'r Gymraeg fel Gaeleg yr Alban, neu oes yna ryw elfen bod y Gymraeg dal yn ddigon cryf i ti allu wneud y ddadl hon?
Ie, mae'n ddiddorol. Ynghylch cymwyso mewn fidwyr yn benodol, ynddo fe? Ie, dwi ddim yn gweld, o'n credu yn bendant gallech chi gymwyso'r drafodaeth i sefyllfa Gaeleg yr Alban. Y tueddu feddwl, chod, mae lot o drafodaeth o Gaeleg yr Alban yn edrych eitha ffatalaidd o dyn mae'r iaith yn marw, a wedyn, chod, dyw hwnna ddim yn caniatáu rhywun i feddwl tu allan i'r bocs o just cadw'r iaith. A dyna yw'r ffocws fyna, siwr o fod, achos bod cynlleied o siaradwyr. Ond, wrth gwrs, mae yna lot o ffawduriaid wedi sefydlu yn yr ynysoedd Hebrides, a felly mae yna gwestiwn amlwg yna o beth ydy amlwyddiwylliannedd yn golygu yn yr Alban, a'n wedig yn y cymunedau Gaeleg yr Alban. Ond, ie, dwi'n credu bod y pethau cael ei drafod, ond mi'n sicr yn credu gallech chi gymhwyso fe i sefyllfa fel yr Alban a hefyd cymunedau lleafrifol bach eraill. Wel, diolch i ti. Fi'n gweld mae'r amser yn rhedeg yn ei flaen ac allan ni gadw i drafod am oriau. Os allai wneud doi sylw cloi fy hun a wedyn neu jyst ofyn i falle Simon a Delyth am sylwadau clo ar dy gyfrol ardderchog di. Un yw'r syniad o ddinasyddiaeth ei hunan yng nghyd-destun, falle gwaith Hannah Arendt ar hawl i gael hawliau, ac Arendt yn sôn am ei phrofiadau hi pan cymrwyd i dinasyddiaeth Almaenig oedd wrthi yn yr Ail Ryfel Byd. Ac ar y pwynt hwnna, oedd angen i ryw syniad o hawliau dynol gymryd lle dinasyddiaeth, ac wnaeth hynny ddim digwydd. Ac mae hi'n dadlen go gryf mwyn i syniad o hawliau dynol fodoli, mae rhaid cael dinasyddiaethau amrywiol. Hynny yw, dim ond y wladwriaeth all roi hawliau dynol i bobl. Ac oedd e'n taro fi bod y gyfrol di fel petai'n awgrymu hynny, bod cenedlaetholdeb Cymraeg yn ymwneud â grymuso lleiafrifoedd. Ac felly bod yr frwydr ieithyddol draddodiadol hefyd felly'n cyplysu ar frwydr dros hawliau ceiswyr lloches ac yn y blaen hefyd. A wedyn y llall yw'r ystaddelwydd mae wedi trafod yn y gorffennol am y pair tawdd, y syniad Americanaidd o bobl yn dod mewn ac yn cael i huno mewn ffordd. Ac wedyn y fowlen salad, lle y ddelfryd aml ddiwylliannol, lle mae'r cynhwysion o fewn y fowlen yn cael cynnal eu gwahanrwydd nhw, y radish, yr letys ac yn y blaen. Ac o fewn cyd-destun Prydeinig, wel, y cynhwysion yw'r Gymraeg, gyda lleiafrifoedd eraill. Ond rydyn ni am symud at fodel lle y Gymraeg yn rhan o'r fowlen, felly dinasyddiaeth Gymraeg yw gosod y Gymraeg fel sylfaen i ddinasyddiaeth Cymreig. Ac wrth gwrs mae gan y wladwriaeth Brydeinig broblem a hynny. Hynna fewn ffordd yw'r her. Felly mae'r ddadl aml ddiwylliannol felly yn ymgryfhau'r ddadl genedlaethol yng Nghymru ac yn herio dulliau cymhallol o Brydeindod. Am amlygu'n gwahanrwydd a hawl bobl i gynnal eu gwahanrwydd i ni mewn ffordd, ac mae'r gyfrol dwi'n credu'n gyfraniad pwysig iawn yn y prosiect yna. Simon yn gyntaf felly, jyst sylwadau cyffredinol i gloi. Wel, dweud eto, cyfrol mor dda yw hi, ac annog pobl i fynd allan i'w brynu. Ond dydy mae'n beth hawdd i unrhyw awdur gyhoeddi llyfr yn ystod lockdown, a dwi'n meddwl bod Gwenan yn heiddi bob cefnogaeth, felly prynwch y llyfr os gewch chi gyfle. Mae'n dipyn o dystiolaeth academaidd erbyn hyn a deud y gwir bod gwneud y Gymraeg yn amod mewn rhyw ffordd neu gilydd yn hyrwyddo aml ddiwylliannedd. Mae yna PhD ardderchog a deud y gwir gan academydd disglair arall, Lowry Cunnington, oedd yn cymharu y system addysg yng Ngheredigion a Gwynedd. Yn Gwynedd, wrth gwrs, lle mae system addysg mewn gwirionedd yn gorfodi plant i fod yn fwythog, ac yn Ngheredigion lle oedd plant yn cael dewis os oedden nhw'n mynd i ymuno hefo ffrwd Saesneg neu ffrwd Gymraeg yn yr ysgol leol. Beth oedd yn digwydd yng Ngheredigion, mi oedd plant o gefndir ethnig Saesneg. Mam a dad yn Saeson, o wedi cael ei geni yng Nghymru, yn fwy tebygol efallai o ddewis y ffrwd Saesneg, ac felly mi oedd y benderfyniad i beidio gwneud y Gymraeg yn rhan iawn o ddinasyddiaeth leol yng Ngheredigion wedi arwain at holl ethnig yn y gymuned yno. Yng Ngwynedd ar y llaw arall, lle oedd y Gymraeg yng Ngwynedd, wrth gwrs, Cymraeg ydy iaith fewnol y cyngor sir, y iaith ddinesig leol,
ac iaith y system addysg yn ei chyfanrwydd, beth oedd y gwaith ymchwil yn ei dangos oedd plant i benfridwyr, plant Saeson, yn teimlo yn rhan llawer mwy agos ac mwy tyn o'r gymuned. Ac felly mae'n yfadol gry iawn yn credu yn y maes addysg i ddangos bod Gwenan yn gywir. Bydde cyflwyno rhyw fath o amod dinesig neu ofyniad dinesig neu gymhelliant dinesig, dibynnu pa mor rhyfrydol da chi eisiau bod yn ei gylchau. Mi fysa fe yn cael y effaith dwi'n credu, nid yn unig o gryfhau'r Gymraeg, o hefyd o gynyddu cynhwysedd yng Nghymru ac o leihau tensiynau ac ymdeimlad nad ydy pobl ddim yn perthyn. Ac mae hynny'n hynod bwysig. A Delyth, y gair olau ti felly? O, diolch. Dwi ddim fel arfer yn cael y gael o'r Wel, diolch eto i Gwenan am ei chyfrol. Fi'n meddwl mae'r cyfrol a'r syniadau yn siarad i cymaint sy'n digwydd yn y byd gwleidyddol ar hyn o bryd. Eto, sy'n ni'n dweud, mae'r rai ohonyn ni sydd eisiau gweld annibyniaeth i Gymru. Dyn ni eisiau gweld hynny oherwydd dyn ni eisiau gwella safon byw dinasyddion Cymru. A mae fe'n fewnol gyson byswn ni eisiau gwella safonau bywydau pob dinesydd yng Nghymru a phawb sydd eisiau bod yn dinesydd. A sy'n ni'n dweud eto, deuoliaeth pwysig yna rhwng dewisiadau a greiddiau. A os mae rhywun yn dewis byw yng Nghymru, maen nhw yn heiddi fod yn rhan llawn o'r bywyd yma gan gynnwys cael hawliau am yr iaith. A so ni'n dweud eto, mae Cymru yn golygu plethiant, mae nifer o'r pethau dyn ni'n trafod ddim yn rai hawdd, ond maen nhw'n holl bwysig mwyn i ni allu enyn a datblygu cenedl. A so ni'n gadael chi eto gyda'r syniad rili ddiddorol yna sydd yn y cyfrol, fod iaith ddim yn rhywbeth statig, a fod dysgu iaith yn broses. Ac eto, dweud mae'r un peth yn wir am genedl. Dydy cenedl ddim yn rhywbeth statig. Mae esblygiad, datblygiad cenedl yn broses, a mae hynna'n rhywbeth mae'n rhaid i bob dinesydd a phawb sydd eisiau bod yn dinesydd yng Nghymru iddyn nhw fod yn rhan ohono fe. Wel, diolch yn fawr i'r pedwar, fi'n edrych ar y sgrin o fydd ei hunan. I'r tri ohonoch chi. Gai annog yn gwrandawyr i fynd allan, ffrannwch y gyfrol, creu Dinasyddiaeth i Gymru, rhedwch i babell gwales nawr er mwyn prynu'r gyfrol. Diolch i chi gyd a hwyl fawr.